Дохтыры ӕркаст ацӕуын ӕмбӕлгӕ амынддзинӕдтӕ райсын, бынаты лӕвар анализтӕ раттын. Республикӕйы цӕрджытӕн ныртӕккӕ фадат фӕзынд нырыккон бынативгӕ медицинон комплексы лӕггӕдтӕй спайда кӕнын. Поликлиникӕ ӕрбынат кодта Алагиры районы. Дыууӕ къуыримӕ специалисттӕ ӕркастысты цалдӕр сӕдӕ адӕймагмӕ. Уый ӕрмӕстдӕр Дзуары хъӕуы. Бынативгӕ медицинон комплексы пайдадзинады тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дзуархъӕуы цӕрджытӕ бынативгӕ медицинон комплексмӕ райсомӕй цӕуын райдыдтой, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, йӕ рад кӕмӕн ӕрхӕццӕ вӕййы, уый дохтырмӕ бахизы. Неврологу какие жалобы, что вас беспокоит? Хӕдарцаты Хъазантемыр ӕмӕ Зинаидӕйӕн ӕхсызгон у, Алагирмӕ сӕ дохтырмӕ цӕуын кӕй нал хъӕуы, уый. Специалистты ӕххуыс райстой ам бынаты. Бессонница беспокоит. И аппетита что-то такого у меня нету. Вот, уважаемый доктор, вы пришли мы посоветоваться. Надо народ обследовать, кто-то своей болезни, может быть, заметит вовремя. Ам ис дохтырты ӕркаст ацӕуын анализтӕ лӕвар раттын. Комплекс ифтонггонд у нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Специалисттӕн дзы ис фондз кабинеты. Дохтыры ӕххуыс райсынмӕ фылдӕр цӕуынц карджын адӕм. Бонмӕ комплекс бабӕрӕг кӕнынц 40 пациенты. Алы рынчынӕн дӕр ис бар, цӕмӕй йӕхи спроверкӕ кӕна. Кӕнынц нӕм анализ, цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, уыдон нӕм ис махмӕ скӕнӕн. Бон 30 адӕймаджы мах ауадзӕм, махӕн уый зын нӕ вӕййы. Нӕ бон цы у, рынчынӕн уымӕй ӕххуыс кӕнӕм. Бынативгӕ поликлиникӕ Ирыстоны сӕрды райдиан фӕзынд. Ацы хъуыддаджы республикӕйы разамынд спайда кодта Новгороды областы фӕлтӕрддзинадӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадимӕ бакуыстой бынативгӕ поликлиникӕйы балцвӕдыл. Медицинон комплекс ныридӕгӕн уыд Михайловская ӕмӕ Майрӕмададжы. Рынчынтӕн хос у, дынджыры хос у. Уымӕ ма абоны бон махӕй иуылдӕр ӕмбарӕм, адӕм ӕмхуызон нӕ сӕрынч. Чидӕр джы мӕгуырдӕр у, чидӕр джы хъӕздыгдӕр у, кӕмӕндӕр хӕдзары бинонтӕ ис, сӕулай баласой, цӕмӕй рынчындонмӕ бахауа, мӕн рынчындоны алчидӕр скӕной. Кӕмӕндӕр та уавӕртӕ не сты. Мӕ уавӕртӕ кӕмӕн не сты, вот хӕдонӕн у хасы хъуыддаг дынджыр ӕххуыс. Адӕм дзы бирӕ цӕуынц. Уый тыххӕй мӕ хӕдзары дард нӕу, мӕ рацӕуынц мӕ сӕ зӕрдӕйы дон анализтӕ раттынц, УЗИ дӕр сӕ фенынц, кардиограммӕтӕ дӕр скӕнынц. Тынг ӕххуыс у махӕн районы. Мӕ дарддӕр цӕудзыстӕм, нӕхӕдӕг дӕр ма хъуыды кӕндзыстӕм, нӕ мах дӕр нӕ куыст фӕхуыздӕр кӕнӕм. Дарддӕр цӕрдзыстӕм, хъӕутӕм дӕр дард ацӕудзыстӕм, хохмӕ дӕр. Мӕ дзӕбӕх кӕсдзыстӕм уӕд адӕммӕ хуыздӕр, ноджы хуыздӕр. Уый тыххӕй мӕ тӕккӕ рӕстӕг афтӕ у, мӕ дохтыртӕ дӕр нӕ фаг кӕны нӕхи больницӕйы, мӕ адон нын тынг ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй мӕ дохтыр нӕй, мӕ чи бацӕуа иуӕй-иу хъӕутӕм дӕр нӕй, мӕ уый тыххӕй мӕ адон куы рзилой тӕккӕ хъӕутыл, уӕд махӕн дӕр тынг пайда у. Бынативгӕ медицинон комплекс Дзуарыхъӕуы фӕци дыууӕ къуыри. Уыцы рӕстӕгмӕ медицинон ӕххуыс райстой 400 адӕймагӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ специалисттӕ сты Суададжы, дарддӕр ацӕудзысты Цраумӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Кокойты Владимир, Ирыстон хабӕрттӕ.